Para jamaah samantenipun, semoga kita laksanakan muga hadir sajengipun gimana komodur hasanah ingkang badhe katuraken panjenenganipun Al Mukarram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdullah Sad Ahmadi pramila dumateng panjenenganipun estu kita sumangga akan kita aturaken sak cekapipun samangke kasuwun bil barakah doaipun mekaten. Shallallahu Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah binihli ridha ilahi ta'ala wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala man wa syekhuna wa murabbi ruhina wa qudwatuna ilallah Abi Muhammad Bahaudin Muhammad Lutfi bin Ali wa ala man wa al-Habib Tuha bin Hasan bin Yahya min hawaiji dunia wal akhirah wa ala man wa akhina fillah Pak Kiai Khairani min hawaiji dunia wal akhirah. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina wa hadana ila siratihil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-mab'uthu rahmatan wa himayatan wa bushran lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa salli ala al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa aslih bihal imama wal ummah wal ra'iyah wal ra'iyah wa alif baina qulubihim wadfa' syarra ba'dihim an ba'dhin amma ba'd. Ingkang kula mulyakaken sedaya para kiai, para ibu nyai, utaminipun keluarga besar saking beliau almarhum guru kita sedaya Romo Kiai Khairani, yang dalam hal ini beliaulah yang mendirikan majelis sampai saat ini, sampai sekarang ini. Mugi-mugi Allah maringi piwales ingkang agung napa ingkang kita lampahaken dados amal jariyah beliau. Lan kula panjenengan sedaya binaringan barokahipun. Allahumma amin. Tema pada malam ini tentang doa bersama bagi bangsa Indonesia itu adalah, kalau boleh jujur saya sampaikan, adalah amrun muhimmah, perkara yang sangat penting ingkang oleh guru kita Maulana Al-Habib Lutfi bin Yahya selalu beliau tekankan untuk disampaikan kepada masyarakat. Dan ini terhubung dengan peristiwa hijrahnya Rasulullah SAW. Kenapa dulu Sayyidina Umar memilih ataupun bermusyawarah kepada para sahabat dan mencetuskan bahwa kalender hitungan tahun untuk Islam adalah dimulai terhitung hijrahnya Rasulullah SAW. Kenapa tidak memilih lahirnya Rasulullah atau Isra Mi'rajnya Rasulullah atau peristiwa-peristiwa penting ingkang sanes? Karena di dalam hijrahnya Rasulullah terdapat spirit, terdapat semangat yang khusus, yang menyeluruh. Menawi urusan Isra Mi'raj niku terkait hubungan vertikal kepada Allah. Terkait hal yang khusus, karena sholat itu disebut sebagai mi'raj ruhiyyan. Mi'raj rohnya tiang sing lakoni sholat. Jadi andaikan itu diambil atau dijadikan sebagai hitungan tahun, tentu semangatnya menjadi semangat ubudiyah saja.
Tapi tidak ada muamalah, tidak ada hubungan yang bersifat horizontal atau hablun minan nas. Tapi nek dinten apa hijrahipun Rasulullah niku hubungan apa mawon niku wonten teng mriku. Niki nek kula kupas nggih wekdalipun kadosipun mboten cekap. Napa melih niki kula badhe ngaturke hubungane kepada bela bangsa. Kula tak buka riyen ada satu hal, wah HP kula anyar. Sing jelas ngoten mawon lah. Urusan lunas napa dereng sing penting anyar. Nah ya aja terus ketok kaya nganggep durung lunas tenan ngono bahasane. Nggih. Kula wingi di Pekalongan kami salah satu yang didhawuhi Habib Lutfi memberi materi pertemuan Babinsa TNI Jawa Tengah dan Yogyakarta. Mungkin nek ning mriki wonten sing rawuh saking Dandim, wonten sing mesti Babinsane niku mesti ada yang diutus. Di situ ada sambutan dari Bapak Pangdam 4 Diponegoro. Pangdam niku panglima. Wis ngono lah. Tok wis nyaut ya paham. Saya sempat memoto tulisan beliau yang diaturke kepada kita sekalian yang hadir. Dan niki penting kula aturke. Karena delalahnya niku wak ujuk-ujuk. Delalahnya wak ujuk-ujuk niku napa bahasane? Niki kok temane kok pas. Saya baca bahasane ketoke nggih rada Inggris sithik. I love you, oh mboten. Nggih, ngapunten. Dalam kajian buku The Future of Power, napa future? Alah, mbah wis tak karepmu sing penting. Sing penting ora Fortuner. Wong kiai kok bahasa Inggrise fasih iki malah dicurigai. Karangan John Nye, tulisannya NYE. Memang Nye aja nyo. Karangan John Nye didapatkan hasil bahwa niki dan ini disadari penuh oleh para TNI kita. Bahwa aspek penanganan fisik bersenjata terhadap aksi terorisme hanya berkontribusi 1% dalam penanganan akar masalah terorisme. Jadi ngangkat senjata, melawan dengan senjata itu hanya 1% memenangkannya. Lah sedangkan 99% penyelesaian radikalisme sangat ditentukan oleh upaya seluruh rakyat melalui penanaman nilai-nilai kesadaran bela bangsa. Ini disadari penuh dan ini disampaikan pada pertemuan Babinsa Jawa Tengah dan Yogyakarta pada waktu itu. Terus intinya ngeten lho, peran aktif kita untuk menanamkan bela bangsa, cinta tanah air itu 99% peranannya untuk kesuksesan bagi keamanan, kesejahteraan, kestabilitasan nasional kita. Nek wis ngomong ngene iki kaya ora butuh lho kadang. Alah Pak, mbok yo diterangno carane bayar utang lunasi piye. Nggih ngapunten Bu nggih niki penting lho. Tur niki kami yang sebagai lajnah dakwah Idarah Aliyahnya Habib Lutfi niku diwanti-wanti saestu kemana-mana sampai hasil daripada materi kita niku kali Habib Lutfi itu harus dibukukan dan pembukuannya harus nek cara buah itu mateng wit kata Habib Lutfi. Saking pentingnya ini harus banyak orang yang membacanya. Kita harus sadar loh saat niki negara-negara Islam niku dihancurkan satu demi satu. Dan saya tidak berharap tapi tetap khawatir, ngono lho, bahwa Islam terbesar di dunia ini adalah Indonesia.
Kula wekdal acara buka bersama kali Pak Gatot wonten teng Slawi dan itu juga dengan Habib Lutfi. Kami mendapat pelajaran bahwa negara Islam niku dihancurkan dengan biaya yang sangat murah. Kok saged ngoten? Nggih, sebab negara sing arep menghancurkan negara Islam sakniki niku memang mboten usah nggunakno biaya nek arep menghancurkan. Kenapa? Karena ada cara memeranginya dengan sangat murah, yaitu istilahnya adalah napa? Perang yang disebut sebagai perang saudara atau apa? Proxy war. Wah, aku arep ngomong ngono ya mikir wong ngadepi Sumiati ngoten iki. Ya mudeng ngoten. Ngapunten lho Bu, sing jenenge Sumiati kok aja salah paham. Jebule Pak Dullah ngefan karo aku. Proxy war itu perang yang tidak usah membawa senjata yang mahal, tentara yang banyak, ndak usah. Cuman nyebar gosip ngono tok. Satu dan yang lainnya digesek dan itu ada timnya khusus loh. Jangan ngertos piyambak lah. Ada penyebar fitnah, ada penyebar berita-berita bohong, hoak, sak macam itu. Dan niku nyuwun ngapunten, dari situ nanti hubungan warga atau sesama anak bangsa niku nanti gesekan, dadi anget, dadi panas dan nganti keslomot, dadi hancur dengan sendirinya. Nah nyuwun ngapunten hanya bela bangsa yang dimaksud oleh Ndoro Habib Lutfi. Kita ngeten iki ngomong ngeten iki niku padha pentinge dibandingkan atau ketika Anda membandingkan daripada membicarakan tentang usuluddin sekalipun, tentang akidah, tentang ideologi, tentang teologi sekalipun, tentang urusan ketuhanan sekalipun. Syekh Ali Jum'ah niku dawuh, tanpa adanya aman, tidak ada iman di sebuah negara. Maksudnya dos pundi? Tanpa adanya keamanan nasional kita, Indonesia ini mboten nyaman, mboten aman, pengajian ini mboten saged. Ngomongno iman ini mboten saged. Salat ora wani. Kula gadah guru Habib Muhammad bin Husain niku nate kepanggih tiyang asli Syria ngajar teng Malaysia, teng daerah Johor mriku. Ngajar kiroah niku lho sing kados lagon niku asline Syria. Di sana wong isih bahasa Arab ditakoni karo Syekh Habib Muhammad niku. Kenapa Anda tidak balik ke negeri jenengan? Siapa to sing ora pengen balik? Jenenge nyun ngapunten nggih, cinta tanah air itu fitrah. Cinta tanah air itu kabeh batin niku ngarami, kabeh batin niku duweni. Apa meneh kita sing umum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawon nggih ngoten niku. Niki termasuk sing wingi kula damel makalah sing kula sampaiaken teng bela bangsa. Ora apa-apa niki diarani kepekan ora masalah. Mbok sing ngarani sampeyan wis ora masalah. Alhamdulillah. Lillahi kok alun ya Allah. Ya Allah, nah, niki kula aturke sebab niki hubungane kali makhot. Makhot niku ya mak karo khot. Hadis riwayat Imam Bukhari, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin fanadhara ila juduratil Madinah aw du'a rahilatahu wa in kana ala dabbatin harrakaha min hubbiha. Kanjeng Nabi niku lho, niki bukti bahwa cinta tanah air iku adalah fitrah manusia. Kanjeng Nabi mon nggih nyontukno. Kanjeng Nabi niku nek tindak-tindak kok pun melampah pulang, pun mepet dumugi daerah Madinah, niku nisbate nek nitih unta niku untane dikeplak. Ayo ndang cepet. Harrokah, ayo, usilae ngono saking marme ndang cepet masuk ke kota Madinah. Nah ini berarti nah di sini niki kan hadise ngoten. Lah tafsir hadise terus pundi lah niki. Dalam mensyarahi hadis tersebut Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Barinya, termasuk Imam Abul Ala Al-Mubarakfuri dalam Tuhfat Ahwazinya,
dan Imam Badruddin Al-Aini dalam Umdatul Qari beliau mengatakan umumnya sami pemahamannya wa fil hadisi dilalatun ala fadlil Madinah wa ala masyru'iyyati hubbil watan wal hanini ilaihi. Hadis ini mungkin memberikan surasa batin ataupun memberikan pelajaran bagi kita. Satu, tentang mulyanya kota Madinah. Saking mulyane kota Madinah itu Kanjeng Nabi diparingi cinta kepada kota Madinah. Bahkan nek teng bene hadis-hadis kathah lah Kanjeng Nabi nyebut kota Madinah niku ampuhe kok umpama diumpamaake wesi ku ana teyenge mlebu ring Madinah iku teyenge ilang. Sing dimaksud ku teyeng sangka iman sing rusak. Reget-reget kedonyan niku nek gelem mlebu ring napa ring Madinah niku mantuk niku waras. Asal niate genah. Nanti Ibnu Hajar Al-Haytami wonten teng kitab Al-Jauharul Munazzam fi Ziyarati Qabril Mukarram beliau menyebutkan salah satu nama lain dari Madinah adalah Thaibah, wewangian. Kenapa? Karena siapapun yang masuk ke kota Madinah saben dinten nyawang kuburane Kanjeng Nabi dengan hati rindu syauqan ilaih wa haninan lahu, maka otomatis atine tambah wangi. Shalli ala Muhammad. Kim-kim saged ziarah mriku. Bolak-balik. Utangnya lunas sik. Amin Allahumma. Kumpule tiang 40 iku salah sijine ana kekasih Gusti Allah. Makane ya ndonga terus. Tapi sing amin ku ketara nek donde utang. Nggih ngapunten nek mboten napa-napa wong utang budi ku kabeh wong duwe kok. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Nah ngoten niku Ibu. Jadi yang selanjutnya hadis tersebut menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani dan beberapa ulama yang tadi saya bacakan menika memberikan pelajaran bahwa cinta kepada tanah air itu adalah perilaku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Loh, tadi nek ana wong ngomong kok kaya ora penting, yo penting wong Kanjeng Nabi we menting-mentingke. Aja dikira mboten penting. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula mulyakaken, saking pentingnya melih, salah satu kejadian yang terjadi di malam hijrahnya Rasulullah setelah beliau keluar dari kota Mekah. Kanjeng Nabi niku nek noleh niku mboten nate mustakane piyambak. Pamane noleh ngeten iki terus mustakane ngeten iki mboten. Mustaqae mudeng mboten. Kepala beliau, mboten namung ngene iki tok mboten. Dadi umpama pengen noleh niku ya sak awake niku noleh kabeh. Dadi umpamane mriki kota Madinah arahe mrono, niku Kanjeng Nabi niku balik arah walaupun ini dikejar-kejar musuh akan dibunuh Rasulullah. Tapi sempat-sempatnya membalikkan tubuh beliau untuk memandang kembali kota Mekah. Dan beliau mengatakan, "Ya Makkah, innaki la ahabbi biladillahi fil ardi," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Walaula anna ahlaki yukhrijuni ma kharajtu minki au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wahai kota Mekah, seolah-olah kota Mekah niku mendengar sesuatu. Wahai kota Mekah, engkau adalah negeri yang paling Allah cintai di muka bumi. Andaikan pendudukmu tidak mengeluarkanku darimu, aku tidak akan pernah keluar darimu. Ini menunjukkan rasa cinta beliau kepada kota Mekah, tempat kelahiran beliau sallallahu alaihi wasallam. Islam niku ngoten niku lho Bu. Islam niku sing diajeni ora sing duwe nyawa aja meneh gur manusa tok mboten. Islam niku ngajeni sedayane. Ngajeni manusa, ngajeni kewan, ngajeni wit-witan, nganti al-jamidat. Kanjeng Nabi niku nate minggah teng Gua Uhud teng Gunung Uhud. Niku Gunung Uhud ndrodok haninan lahu wa syauqan, sebab marem kerawan Kanjeng Nabi. Sampai niki nek para ulama Al Habib Ali Al Jufri nek bahasaken, sing jenenge gunung ki ra ndek nyawa, ngono ngerti rindu karo Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe iki jarene duwe nyawa. Sampeyan mesti ra setuju. Nah, coba tak takoni, sampean duwe nyawa? Tahu roh sampean? Lah ora tahu, aku iki dadi ngelak ngrasakno sampean.
Alhamdulillah. Insyaallah. Sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku lho sempate ngendikan hadzal Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Gunung Uhud ini adalah gunung yang tahu mencintai kami, mencintai aku, dan aku pun sangat cinta kepadanya. Islam ku ngoten niku. Niki jane nek ndinggon niku sami, nggih, mboten namung teng Gunung Uhud tok. Teng Gunung Lawu mriko. Gunung Lawu. Tempat Lasmini berada. Nah, sampeyan mesti kelingan nek bangsa Lasmini, Grandong ngono kelingan. Ngono ana sing gremengi ya. Sampeyan jare riyen sing dadi grandonge Pak ngono. Ngono ya dicetakno lho. Niku kula gadah santri niku namine Kang Sofian niku nate cerita. Kula niku nate munggah ring Gunung Lawu, mandhap niku kelangan rombongan. Lho ngoten niku ujug-ujug wonten kados peksi niku nuntun dalane. Dadi mandeg ditututi mlampah meneh. Ditututi mlampah meneh. Ditututi mlampah meneh. Nganti plek nok dalan yang biasa dilalui oleh umumnya orang yang mendaki gunung. Jadi nok ndinggon niku mau namine wae ardullah. Innal arda lillahi, bumine Allah. Nek gelem ngerteni idhofi sendenane ukara ardullah. Innal ardo lillah niku masyaallah. Nek wis apa ae mesti diajeni wong Islam. Bab apa? Weke Gusti Allah. Nek muni weke Gusti Allah arep ra diajeni weke Gusti Allah. Nah, Kanjeng Nabi niku ring nglatih ngajeni niku ngoten niku. Hadzal Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Ini gunung Uhud mencintai aku pun sangat mencintai dia. Pada waktu menika Kanjeng Nabi dumugi Madinah nggih ngoten nggih ndonga. Ndongane Kanjeng Nabi nggih bab cinta tanah air. Kanjeng Nabi nggih mendoakan Allahumma habib ilainal Madinah ka hubbina Makkah au asyadda. Ya Allah, jadikanlah aku mencintai kota Madinah ini seperti cintaku kepada kota Mekah, bahkan lebih daripada itu. Ya kudune nek memang kita niku nyadari niki termasuk sunnah nabawiyah, ya minimum ya ndongakno. Ndonga minimum ya Allah, jadikan aku cinta kepada Indonesia ini. Kanjeng Nabi kan nggih ngajari ngoten to nggih. Allahumma habib ilainal Madinah. Cintakan diriku ya Allah kepada kota ini, kota Madinah ini. Jadikan aku mencintai. Ini perlu menjadi kesadaran bersama dalam mencintai tanah air itu fitrah. Ini kesucian jiwa bagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kaitane nopo? Ya ini wau bumi niku weke Gusti Allah. Nah, cinta kita karena cinta kepada Allah. Ora perkara cinta tanah airku cinta tanah karo aire mboten. Tapi ada idhofinya, ada sendenane, yaitu karena dia adalah ciptaan, bahkan karunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula mulyakaken. Apa yang dilakukan Rasulullah untuk mencintai kota Madinah? Komplit plit. Nah, tinggal kita niku mengambil pelajaran ini keleresan pas niki nggih tahun baru Hijriah. Yang pertama Kanjeng Nabi sampai di kota Madinah niku beliau amit jauh niki mendirikan masjid. Nah, artinya apa? Niki hubungannya karo sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Jadi memperjelas bahwa komponen bangsa itu harus punya ideologi, harus punya keyakinan tentang pangeran. Dan dalam hal ini kita sudah tidak lagi ada keraguan bahwa Allah adalah Tuhan kita. Niku penting niku. Sebab napa? Sebab nek menungso mboten wonten hubungane karo agama,
Ngapuntene mawon. Angel tatanane. Makanya nek dalu niki sesuk wonten malam 30 September. Lalu itu adalah kenangan pahit yang harus kita telan bareng-bareng bagi berdiri kokohnya negara kita ini, yaitu dengan adanya pemberontakan dari Pak PKI niku wau. Wah, nyen ngapunten PKI silahipun niki Masya Allah, bayangke umpama Indonesia niki dihuni oleh makhluk sing tidak bertuhan. Sing bertuhan mawon melenceng. Lah terus nek ora ndek Tuhan itu piye? Ndak hantu. Coba iso diangan-angan. Yakin anane Allah, yakin Allah niku mirsani mawon isih maksiat. Lah terus nek ora ana Gusti Allah iki terus piye coba? Astagfirullahaladzim. Tapi walaupun sesungguhnya PKI bukan karena itu, PKI karena ingin ngotak-atik bahwasanya Pancasila diganti. Tapi bagaimanapun di dalam tubuh Pancasila itu ada sila pertama ketuhanan yang Maha Esa, yang mana itu menjadi pegangan kita sekalian. Bahwa intinya kita yang Pancasilais atau kita yang memegang Pancasila sebagai dasar negara kita adalah harus memiliki ketuhanan, harus. Lah Kanjeng Nabi dalam hal itu teng Madinah dibangun Masjid Nabawi. Nah niku kudu dipahami, penting niku urusan niku. Nomor kali Kanjeng Nabi niku mengadakan yang namanya paseduluran. Nyedulurke antara tiang muhajirin, tiang ansor. Tapi pasedulurannya niku terkait kepada fungsi mereka masing-masing di dalam memperkokoh kota Madinah agar apa? SDM sumber daya manusia yang ada di kota Madinah saling terkoneksi indah pada hubungan yang luar biasa. Pada tanggung jawab masing-masing, pada peranan masing-masing yang yasuddu ba'duhum ba'dho, yang satu dan yang lainnya saling menguatkan, terkait dan menguatkan. Contohnya Sa'ad bin Rabi, orang paling kaya di kota Madinah, disedulurke kepada Abdurrahman bin Auf. Lho kenapa kok ngoten niku disedulurke? Abdurrahman bin Auf niku nganti disebut tajirullah, pedagangnya Allah. Jadi Sa'ad bin Rabi' niku ahli ekonomi, Abdurrahman bin Auf ahli ekonomi yang datang dari Mekah. Mekah saka Madinah SDM-e padha-padha arep manggon nang Madinah disuruh niki membangun ekonomi. Carane piye? Disedulurno. Orang yang punya potensi dibaca oleh Rasulullah. Memang pripun wong Kanjeng Nabi nggih didhawuhi Gusti Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ilallahi ala basiratin ana wa manittaba'ani. Katakan Muhammad, inilah jalanku. Aku mengajak ad'u ila ala basiratin ana wa manittaba'ani. Aku ngajak iku nggunakno basirah, peningale jiwa. Ngajak nok dalane Allah niku nggunakno basirah. Nah, iki Kanjeng Nabi memang gadah kaca benggala nggih wong Kanjeng Nabi niku. Wis ora usah diragokno melih. Tapi ini mencontohkan kepada kita bahwa dalam rangka beliau membaca potensi itu, potensi yang terbaca itu dikoneksikan, dikuatkan demi apa? Demi kekuatan ekonomi yang ada di kota Madinah. Sa'ad bin Rabi' niku mantun disedulurno karo Abdurrahman bin Auf. Niku Abdurrahman bin Auf sahabat sing paling ahli dalam bidang dagang, waktu niku mboten gadah arta sebab artane pun ditilar teng Mekah, siapapun yang hijrah tidak berani membawa hartanya. Niku Sa'ad bin Rabi' matur, "Ya Abdurrahman bin Auf, ketahuilah wiwit dina iki aku sedulurmu donya akhirat, sebab sing nyedulurno iki Kanjeng Nabi." Lah terus wonten napa? Maka karena aku adalah orang paling kaya di kota Madinah, saiki bondoku tak bagi loro. Lah kan gue apa? Separo kue, separo aku. Ana wong kene waras ngoten. Nggih nyuwun ngapunten kula dhewe dereng ngoten. Lah terus dos pundi? Mengko Abdurrahman, kowe tak jak ring omahku, aku ndek bojo punjul kok siji. Engko nek kowe mbok pilih ndi sing paling mbok senengi, engko tak pegate, engko tak nikahno oleh kowe.
Lho iki saestu niki keterangan niki sorry. Akhirnya Abdurrahman bin Auf beda kalau Abdullah Sa'ad. Nah Abdullah Sa'ad ngono ra wingi-wingi kowe no. Ayo saiki ngono. Abdurrahman bin Auf jawab ora usah. Sesuk aku mbok terno ring pasar wae, aku tak dagang dhewe. Tidak lama kemudian Abdurrahman bin Auf sudah ditemukan dalam keadaan rekmane niku pun klemis menyakan. Nah, istilahipun teng hadis Bukhari ngoten. Kenapa? Menunjukkan ekonominya sudah baik. Iki nyun ngapunten, jadi nyedulurke. Jadi nek kita cinta kepada bangsa, nggih, cinta kepada bangsa negara, apapun itu alasannya, pokoknya semangat nyedulurke marang sepodo-podo itu penting. Dora Habib Lutfi niku nek nyedulurke ring santri-santrine niku kadang kala lucu. Kula sowan. Ngeten niku mencetha piyambakan ngoten niku kok tanglet. Yai Adib pundi? Lho. Kok iso nggih? Ngoten niku angen-angene kula ya. Iki mau takok apa mbedheki ngono kadang kala niku. Tapi jebul-jebule kok pelajarane ingatlah kamu punya teman seperjuangan. Ingatlah kamu punya saudara sepenanggungan. Nah saat ini niku seduluran ngoten niku pun jarang. Lah kita nek pengen bela bangsa, kuatkan persaudaraan. Iki ciri khas Dora Habib Lutfi. Kenapa nek dakwah Habib Lutfi ku teng pundi mawon gelar maulud. Tur namine gelar maulud niku mboten namung pengajian tok. Harus ada TNI dihadirkan, Polri dihadirkan. Syukur ada pejabat pemerintahan, baik dari pejabat yang paling atas sampai yang paling bawah. Diken rawuh mangke di situ ada umaro, ada ulama, ada habaib, ada TNI, ada Polri. Itu diwacanakan benar oleh Habib Lutfi. Dan kenapa itu? Jawabannya sederhana. Ukhuwah. Kata beliau kita itu akan lebih ditakuti oleh negara-negara asing sana, luar negeri sing arep ngobok-obok Indonesia, bukan karena kita memiliki bom atom, tapi lebih daripada kekuatan bom atom itu. Apa itu? Persatuan dan kesatuan kita. Angger wis ana TNI, Polri, kiai, habaib, pemerintah kumpul bareng, iku melirit kabeh niku. Karena tadi mereka ngebom negara liya niku tidak melalui bom tapi proxy war, dengan gesek-gesekno kekuatan yang ada ben tidak harmonis, ben perang karepe dhewe, perang saudara, tapi nek dijawab dengan berderet antara ulama, umara, habaib, kiai, sedaya, TNI, Polri, maka mereka tidak akan pernah berpikir berhasil di dalam proxy war tadi. Saya urip gini nggih. Alhamdulillah. Durung perang wis kletes-kletes iki piye gitu. Sholli ala Muhammad. Ngoten niki, nyuwun ngapunten niki. Kula nggih sak isa-isane mung edok-edok ya nyemangati. Sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi peduli kepada dunia pendidikan. Setiap ada perang teng Madinah niku mengke terus nek kalah sing do kalah tiang-tiang kafir sing do garah saka Mekah niku didadikan apa istilahipun tawanan perang. Tawanan perang niku kenging dibebaske nek dibayar tebusane. Tapi nek tiange mboten gadah tebusan karena orang tuane napa keluargane kere, maka jawabannya dia boleh bebas kalau dia bisa ngajari tulis dan baca kepada anak-anak Madinah yang masih kecil. Niku syarat. Kamu bisa keluar, kamu bisa bebas, tapi syaratnya sekian banyak, satu orang harus ngajari sekian puluh orang atau mungkin sekian ratus orang. Engko nek wis iso kuwabih nulis maca kuwabih wis iso, kamu boleh bebas. Itu yang selanjutnya. Jadi intinya Kanjeng Nabi bangun apa agama, bangun tempat-tempat ibadah, nomor 2 paseduluran, nomor 3 urusan pendidikan, nomor 4 urusan pertanian. Pertanian.
Nah, dalam hal ini mengke wonten dawuhipun Habib Lutfi tentang pertanian yang harus saya baca. Kula ora hafal masalah. Mungkin ayo ora hafal ora apa-apa. Wedange kurang panas. Guyon iki guyon. Oh nek niki pun anget. Nah, ora usah di. Oh wonten to. Oh, bismillah. Hafal sampean. Oh. Niki bolo. Alhamdulillah. Caranya bagaimana? Nek ono tiyang menjadi tawanan perang, kok tidak bisa ada yang nebus, maka disuruh nulis, ngajar tulis baca kepada anak-anak yang ada di kota Madinah. Lah nek ra iso nulis dhewe, apa yang harus dilakukan biar bebas? Diken nandur wit kurma sejumlah yang disepakati dengan Rasulullah. Kalau sudah tumbuh wis tumbuh wis mboten woh, maksudnya wis tumbuh ngoten kira-kira wis urip tenan wite baru boleh bebas. Perhatian kepada urusan apa tadi? Pertanian sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah niki kula tak karo pamer tulisan kula HP kula. Wah. Niki diterangke, Ndoro Habib Lutfi ngendikan ngeten. Upaya menjaga keamanan nasional menurut Maulana Habib Lutfi satu. Tak waoske nggih niki ilmune guru kita sedaya. Bagian keamanan tersebut adalah ketahanan nasional yang harus diperkuat dan dimiliki oleh setiap individu bangsa. Karena itu bagian bela bangsa. Dari bagian ketahanan nasional tersebut dan untuk menjaga stabilitas nasional maka perlu dibagi beberapa hal. Menggalakkan ekonomi dari ekonomi kerakyatan sampai tingkat ekonomi internasional. Selanjutnya membangkitkan kembali menambah merasa memiliki dan handarbeni dunia pertanian. Selanjutnya memperkuat benteng-benteng nasionalisme diantaranya menanamkan nasionalisme kepada seluruh individu bangsa Indonesia. Selanjutnya, dengan memajukan ekonomi dan pertanian khususnya akan membantu terwujudnya semakin kokoh ketahanan nasional. Loh, yang sehingga kita mampu membuat sendiri atau membeli peralatan militer dan kepolisian. Singkat cerita, negara niki dadi wibawa. Negara dhewe wibawa niku nek kekuatan militere kuat, kekuatan bangsa ngoten-ngoten niku sing diwedeni wong-wong jaba luar niku kuat. Nek pun kuat niku butuh modal. Di antarane ekonomi dan pertanian. Niki sing penting. Ning sakniki niku ngapunten ning juwarang ana wong pengen pertanian niku jarang. Ana ngantos ngendikane Mbah Yai Maimun niku salah satu tondo dina kiamat cepet teko niku saiki jarang dadi petani. Kecuali nek tiyang mriki istiqomah ngeten niki ya. Alhamdulillah. Halo. Lho, nyun ngapunten lho, diarani istiqomah nek pertanian ku jangan gengsi. Lho niku perkara sing masyaallah, kufu mawon, kufu level nikah sing paling inggil niku anake petani. Anake petani niku kufu sing paling inggil. Bayangke, ayo bayangke. Disuk nek arep nglamar wong iku cetha udah. Pak, kula seneng anak sampean. Loh, kowe sapa? Anak petani. Insyaallah ditolak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sholli ala Muhammad. Ojo insyaallah ora ditolak. Nggih, ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula mulyakaken. Nah, sekarang kita berbicara kekinian nih, kekinian. Saya berharap apa yang saya sampaikan niki anggaplah itu dari beberapa kajian pemikiran yang sudah berhari-hari, mungkin berminggu-minggu, mungkin berbulan-bulan atau bertahun-tahun saya persiapkan untuk saya sampaikan. Terkait salah satu sabdanya Nabi Ibrahim yang biasa dinukil oleh Mbah Yai Maimun, bahwa alal aqili, wajib bagi orang yang akal, harus mereka yang arifun bizamani, orang yang harus ngerti tentang perkembangan zaman.
Di sini saya akan membahas tentang perhatian sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Niki mangke hubungannya nggih penting niki. Urusan nggih ring bela bangsa, wal tetek, wal bengek. Katut kabeh. Saya menganggap bahwa keberadaan HP niki ngapunten Ibu, niki mangke tekan bab urusan putra-putra jenengan lho, tulung digatekno niki. Penting kula dongakno sing gatekno utange lunas, cowepet. Tak dongakno sing utange lali ling lunasno. Nggih. HP niku keberadaannya sekarang sudah tidak hanya menjadi alat komunikasi bagi zaman sekarang. Anda boleh sepakat dengan saya atau tidak terserah. Sing penting swara kula luwih banter timbang jenengan. Sampai narap muni ora setuju tetep banter kula. Wah, halo. Nah terus apa peranannya? Sekarang sudah tidak hanya alat komunikasi, tapi sekarang menjadi teman hidup kita sekalian. Teman. Ayo diangen-angen derajate wis dadi kanca. Ada satu video di luar negeri itu sampai sekarang diviralkan kemana-mana sampai diterjemahno di bahasa Indonesia. Salah satu guru TK tanya sama anak-anak muridnya, anak-anak, hari ini Ibu mau tanya tentang cita-cita kalian nanti kalau sudah dewasa. Nanti dijawab ya, iya. Karo umbele dengan anak, iya. Ditanya, ayo kamu ingin jadi apa? Kamu sini berdiri. Saya ingin jadi presiden. Wah kancane tepuk tangan. Wah, ana sing gremeng nok pojokan presiden. Nah, ora usah dicampekno. Presiden kok modele ngono ya ora penak. Ning wis kedarung keweton. Ada yang menjawab saya ingin jadi dokter, saya ingin menjadi ilmuwan, saya sing nemen ono satu yang jawab saya ingin jadi handphone, smartphone, gadget. Saya ingin menjadi handphone. Ditanya, kenapa kamu ingin menjadi handphone? Karena handphone lah yang bisa akrab dengan ayah saya, melebihi saya anaknya. Karena handphone lah yang sering diajak senyum oleh ibu saya. Dikala itu aku pun merindukan untuk mendapat senyumannya. Malah handphone lah yang menjadi teman tidur bagi orang tua saya. Sehingga saya cemburu, aku pengen iso dadi HP. Bu, sadar napa mboten? Paham mboten? Ya Allah, keberadaannya. Maka kalau Anda sudah paham, Anda sudah tahu, Anda sudah arifun bizamanihi, iki saiki nyawang HP niku mboten alat komunikasi. Tapi teman hidup untuk bisa curhat, sak maceme curhat. Dari mulai ngremengi pemerintah, ngremengi tonggo, ngremengi pacar, nganti ngremengi pitike ditulis. Pitikku kurang ajar, asem tenan. Engko ana wong komentar, sing asem raimu. Ngono sing model ngoten. Ki nyuwun ngapunten ini. Lah, untuk itu saya mengingatkan Kanjeng Nabi dawuh almar'u ala dini khalilihi. Falyandur ahadukum man yukhalil. Menusa iku tergantung agamane kancane. Nek muni HP niku adalah temannya lan temannya itu negatif, hati-hati loh. Awalnya ada hukum yang namanya atensi. Anda memperhatikan. Buka Facebook. Perhatian. Wah. Berita 1, 2, 3, 4 atensi. Kalau sudah ada yang namanya atensi tadi, perhatian, kita akan masuk ke level yang selanjutnya adalah koneksi. Kita sudah terhubung. Nek ndinggon kelingan karo Facebook, karo temannya. Seolah-olah dialah yang paling utama. Nonton setunggal ahlul hikmah minal habaib saking Hadramut ditanya,
Bagaimanakah para ulama dulu kepada Al-Quran? Jawabannya seperti engkau kepada HP sekarang ini. Ulama biyen niku nek karo Al-Quran niku padha karo sampeyan karo HP. Nyekel terus, nyawang terus, terkoneksi terus. Lah sing medeni itu setelah ada atensi, sudah ada koneksi, maka yang terakhir niki, level yang terakhir niki sing medeni. Ada vibrasi, ada energi dari HP itu, dari jejaring sosial itu, dari media sosial itu, yang energinya itu menyedot kita. Kita diajak menuju ke sana, bahkan energinya secara sengaja maupun tidak, Anda sadari maupun tidak, Anda Bluetooth, Anda apa istilahnya, Anda masukkan ke dalam pola pemikiran panjenengan sedaya. Kula tak tanglet tulung sampean jawab. Apa to manfaate maca berita artis pegatan? Wong sampean ya ora mungkin dadi artis. Lah kok kenapa kok iso terkoneksi dengan begitu itminan istilahnya? Begitu anteng nek wis muni koneksine karo HP niku nganti anak ora peduli kok, nganti anak kowe pengen dadi HP ya. Apa manfaate sedangkan anak di waktu itu butuh senyuman panjenengan, butuh perhatian panjenengan. Kenapa? Karena Anda sudah tersedot. Anda sudah mendownload vibrasi tadi, hukum energi yang masuk melalui koneksi atau hubungan jenengan yang begitu akrab kepada teman hidup Anda yang bernama handphone saat ini. Dan ketahuilah, falyandur ahadukum man yukhalil. Lihatlah isi dari temanmu itu apa. Nek elek, Anda pun akan elek. Nek apik sampean. Nek rusak sampean. Makanya mulai saat niki HP niku anggaplah memang ini kan kondisi zaman memang. Oh, kita butuh HP lah. Wong kula niku sakniki ya butuh HP niku sing paling penting niku Google Map. Kula niku pengajian bendalu niku rata-rata ora roh alamate. Aja meneh duwe iso model ngeten iki. Halo. Uangnya niku perlu HP itu. Nyuwun ngapunten nggih. Tapi setelah berbicara Facebook, jejaring sosial itu teman. La tashab man la yunhidhuka haluhu wa la yadulluka maqaluhu 'ala Allah. Aja duwe kancan kecuali sing tingkah lan omongane ngelingke Allah. Siapapun teman di dalam Facebook panjenengan, ingatlah ngelingke Allah apa ora. Nyemangati ring Allah apa ora. Njandap ati sampean, artinya narik ati sampean ring pangeran apa ndak? Apa malah isone ku misuwi wong, maidu TNI, maidu kiai, maidu Polri, maidu pemerintah, seolah-olah kaya penonton bola. Wong ngono kok ora gol iki piye? Lah terus nek sing kuwe apa iso ngegolke? Kok umpama kuwe sing main niku nggonmu mbok golke dhewe. Saged dipahami nggih? Niki kawontenan. Makane niki kula nyuwun ngapunten lah, termasuk dalam bahasa proxy war tadi adalah gesek-gesekno sesama anak bangsa itu paling rentan hubungannya karo HP. Sebab seluruh jalur informasi yang Anda katakan Anda setuju itu hubungannya senilai, senada, seirama dengan energi yang ada pada batin panjenengan. Lah nek umume energine iku bangsa suudon, niku paling seneng niku konsumsine ya bangsa suudon. Otomatis niku. Lah makane mulai sakniki HP-ne gepuk. Wis selesai. Lah nggonmu kok ora lho, iki HP waras kok. Lho tenan niku, kula niku nek urusan HP no Facebook kula kan ya bolone kathah cah. Maklum wajah ngenes ngeten iki. Kula
Facebook niku maksimum 5.000, tapi sing antri kan nggih kathah. Ngoten niku kula kasih kesempatan. Kula buka. Oh, kok ana sing nge-share, Sumini lagi adus. Oh, langsung kula save. Ya ora. Langsung kula delete dari pertemanan. Kenapa? Aku wedi nek energine masuk ning atiku. Berarti seneng ngomongke bojone wong. Seneng ngomongke nasibe wong. Sedangkan nasibe awake dhewe lho durung karuan luwih apik. Sadar tentang itu saja itu sudah bela bangsa. Wis anggere ana bahasa kok kalau wingi Pak Kapolda Jawa Tengah ngisi acara teng UMK Kudus mriku, Universitas Muria Kudus, itu beliau mengatakan bagaimana cara selamat dari berita hoak. Itu beliau memberikan beberapa dawuh. Di antaranya, angger mbok buka Facebookmu kok isine nyindir pemerintah, wis iku hoak ngono tok. Langsung ilangi sik. Iku kok nyindir kiai, iku hoak, tambah juh mawon. Lah wong wani ngelek-elek kiai. Ono muni abaib dielek-elek kiai dielek-elek, apa dielek-elek wis langsung dilangi mawon, wis ora usah. Iki apa tenan ora usah, wis pokoke ono nuansa rumangsa bener ngono tok ilangi karena vibrasi tadi loh. Karena energinya itu Anda akan mendownload ke hati panjenengan. Dan yang lebih mengerikan. Oh, ya ono meneh iki. Jam 12 iki. Halo. Kula memperhatikan dan ini bahasa yang sangat sudah saya pikir dawa-dawa dan di dalam pertemuan bela bangsa edisi pertama di Pekalongan ada seorang ulama dari Maroko. Maroko niku piungan piungan ngulon sak kendire. Iku tentang daerah Maghribi, daerah Maroko. Syekh Kubaiti undanganipun, Abdul Aziz Al-Kubaiti. Seorang luar biasa, pemegang salah satu universitas sing terkait dengan ilmu tasawuf di sana. Itu beliau mengajarkan tentang difa'ul watani ataupun bela bangsa tetapi dari urusan bab nggenahno kejiwaan atau jiwa daripada anak-anak bangsa itu sendiri. Pada waktu itu beliau membahasakan tentang kerusakan mental, bagaimana kerusakan akal seseorang, kerusakan hati, nafsu itu bagaimana, dan itu diaturke pada acara bela bangsa. Karena apa? Karena memang bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Iki terkait bab bela bangsa, terkait tentang bangunlah jiwanya, dan ini badhe kula aturke niki sisi negatif dari HP. Napa niku? Otak manusia itu ada yang paling ujung, jadi nek sampean duwe kene iki ana otake mbok isine ana mbok ora. Wong kula dhewe ora tau roh kok sampeyan iki piye. Ketika Anda tekan gini, yang paling dekat dengan tempurung kepala yang paling depan ini ada bagian otak yang namanya PFC, prefrontal cortex. Lho tak apalke wong kiai. Prefrontal cortex atau PFC. Itu isane rusak dengan 3 hal. Iki nek rusak, orang niku kelangan kesestabilan dalam mikirkan sesuatu, bahkan dia tidak bisa untuk memutuskan mana yang benar, mana yang tidak. Bahasa Arabe ngeng. Paham tak? Hula hulun dlohom. Jadi ora iso bedakno iki bojone karo bojone wong ki ora iso bedakno. Lho iki tenan niku. Kalau rusak PFC-nya. Nah PFC atau prefrontal cortex itu rusak yang paling nemen 1
diakibatkan oleh benturan. Dadi nek ana wong kebentur sirahe dhisik sing ngarep kene jedier pecah atau tidak tapi jerone koplak. Iku disebut sebagai gegar otak. Itu sing rusak namung PFC-nya saja. Karena dia adalah padha karo juragane otak pada keseluruhannya. Pengomando otak pada keseluruhannya. Dia yang sing iso ngotak-atik hubungan milih A atau B. Kula gadah kanca seorang penjual batu, mboten batu mulia, batu alam. Kula gadah kanca saestu, pernah suatu ketika adike mara tenggen kula. Nangis. Dia mengatakan, Pak Dullah, nyuwun tulung. Kula badhe nyuwun pirsa kalih jenengan. Dos pundi, Bu? Kula niki kok jari arep dipegat kalih bojo kula. Lah wonten napa kok kados ngoten jenengan kok kaget? Lah pripun wong niki riyine iki sae sanget kalih kula. Ngerti-ngerti tabrakan terjadi gegar otak. Lah di tengah-tengah gegar otak belum stabil itu bendina dicekoki omongan karo dulur-dulure. Yang cemburu dengan keberhasilan ekonomi yang dialami oleh orang tersebut. Ngerti-ngerti pulang dari rumah sakit ku nuding-nuding bojone kaya musuh bebuyutan. Kenapa? Karena sudah tidak bisa memikirkan dengan pikiran yang stabil. Iku mau karena apa? PFC-nya itu terganggu. Singkat cerita, kerusakan sing model niki masih ada yang kedua yaitu menggunakan nafza, narkoba, psikotropika dan zat adiktif atau sing sampean kenal bangsa obat gedeg. Narkoba, narkotika sing basa gedhe-gedhe lho. Ning ora kok la ilaha illallah ngono ndak. Maksudnya sing bangsa niku lho paham ya? Itu bisa menghancurkan PFC tadi. Singkat cerita nek niku rasa kula dawek-dawekke kadose pun kathah, tapi perlu kula aturna setunggal dawuh saking Bapak Pangdam yang kemarin bersama Habib Lutfi menyampaikan di pertemuan Babinsa itu. Beliau mengatakan, kalau teroris satu saja sa-Indonesia ini ngomong kabeh. Bahwasanya ada ancaman teroris nggawa bom siji tok iki sa-Indonesia ngomong. Tapi ada teror yang lebih berat daripada teror yang namanya teroris, yaitu narkoba. Yang mana pertumbuhannya sangat melejit dan Indonesia adalah negara yang paling empuk buat pemasarannya. Sampai ana wong wadon Bu waliyadzubillah melalui maaf kemaluannya dimasuki itu narkotika. Kokain apa namanya? Kokain bangsa ngeniku bubuk apa jarene dimasukkan lalu kemaluannya sampai dioperasi dari luar. Karena dengan hanya membawa berapa on saja dia sudah menghasilkan ratusan juta rupiah bahkan miliaran. Kenapa kok ngoten? Ya naudzubillah. Karena Indonesia dianggap sebagai tempat untuk peredaran yang mudah. Ngapunten ingkang kula pengen sampekno mboten niku. Sing terakhir sing nomor 3 niki lho sing hubungane karo HP. Penghancur PFC, penghancur otak atau akal sehat manusia yang sangat cepat rusaknya. Dan kerusakannya menurut penelitian yang saya punya kajiannya sangat komplit nek pengen weruh tenggen kula tak fotokopikno. Angger nggo gula kopi syaratnya. Iki ketika di ronsen dengan ronsen sing hubungane ronsen otak itu, otak manusia ada alatnya khusus mestine. Kerusakan yang ditimbulkan dengan oleh yang ketiga ini itu sama rusaknya dengan yang dirusak melalui benturan langsung. Jadi koplaknya itu podo. Apa itu? Narkolema. Tulis niku penting. Narkoba lewat mata. Narkolema. Ini istilah sekarang. Kudu arifun bi zamanihi. Kita kudu ngerti zaman iki piye.
Lah hubungannya napa niku narkolema? Narkolema iku maksude gambar ataupun film porno. Porno niku nek munimpun ditonton tiang, di dalam otak itu ada sistem limpik namanya. Akan mengeluarkan zat kimia yang bernama nopo? Dopamin. Oh, ayo lali barang wong wedange kurang panas. Dopamin. Dopamin itu akan selalu diproduksi kalau dia menginput gambar-gambar yang nyeneng-nyenengno itu tadi, yang namanya porno tadi. Lah ketika zat kimia yang bernama dopamin itu selalu diproduksi, iku nek cara umpamane, amin sewu nggih, umpama nih, iki umpama sing kula cepeng petak niki adalah bagian dari PFC atau otak kita yang paling penting tadi, maka cairan yang sebanyak ini adalah yang dihasilkan dari zat kimia yang bernama dopamin yang dihasilkan goro-goro hubungan daripada nonton pornografi tadi. Jadi akan memproduksi zat dopaminnya itu semakin banyak hingga menenggelamkan PFC-nya. Kalau itu sudah tenggelam, maka akan mengalami pengkerutan, tambah kecil, tambah rusak, nganti pecahnya itu nek ditonton lewat nggunakno napa ronsen khusus otak itu seperti pecahnya ketika benturan. Mangkane wong niku nek kakean nonton gambar sing ora genah, iku ndelohome iku persis kaya wong bar gegar otak. Ndelohome nyawang masjid lho, ketok kotang. Yo, ngapurane aja dikira niki saru, niku memang saru. Tapi memang ngoten niku, lha piye nyawang dhuwur ana mustaka lho. Mblenuk niku kelingane yo perblenukan. Lho iki ngapunten lho. Koplaknya sampai seperti itu. Lah kan yo ora pas to iki. Mosok nyawang mustaka apa nek ngarani mriki? Mustaka leres nggih. Lah kok kepikire Allah di minal perblenukan. Dan ini terjadi di zaman kita sekarang. Kalau kita kepengen nyelametno anak, kenalkan norma-norma kebaikan yang datangnya dari At-Tanzil, yaitu Al-Quranul Karim, yang belum diobok-obok oleh orang-orang yang tidak genah di dalam memahami Al-Quran. Solusi yang paling sederhana dan sangat ampuh adalah hadirkan mereka ke majelis-majelis seperti ini. As-salatu alayya nurun fil qalbi. Bersolawat itu madani atine. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bihi fayambasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqihi bihi wa hubbihi. Salawat itu akan menyampaikan roh kita bersilaturahmi sowan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal haqiqah. Tidak boleh kita niku mamang-mamang meneh. Lalu kemudian fayambasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqihi bihi wa hubbihi. Setelah dia selalu bersilaturahmi lewat sholawat kepada Rasulullah, maka nur yang didapati dari sir rahasia tentang ta'alluq hubungannya kepada Rasulullah melalui sholawat dan cintanya yang bertambah melalui sholawat akan imbisat, tambah jembar menerangi kondisi otak sing gelap-gelap tadi, ati sing reget-reget tadi. Lo sholli ala Muhammad. Habib Lutfi dawuh ampuhe Ratib Kubro iku nok sholawate. Sholawate Ratib Kubro ampuh ngendikane Habib Lutfi. Antek wonten sholawat sing Ratib Kubro sing beberapa versi yang terakhir niki dereng nembe kita cetak. Mangke nek pun dados niku ampun kuatos. Pokoke nderek tasarupe guru ora usah mumet.
Rotib kok ngolah ngaleh, raimu yang ngolah ngaleh ora sak. Zaman ngolah ngaleh itu diracik karo guru ki dokter, dicocokno karo kebutuhane, tantangane apa nang zaman iki? Mudeng menapa mumet? Lha sampean kok nang jawab piye to? Mudeng napa mumet? Alhamdulillah, tak kira mumet ten. Tasarupe guru. Ya isine selawat dicocokno karo kawontenan zaman, teng mriku ana selawat, rotib sing awal mboten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa abdika nabika rasulika nabil ummi wa sholli alal mu'minin wal mu'minat wal muslimin muslimat wa aslih bihal imam wal ummah. Ya Allah, panjenengan baguskanlah sebab sholawat ini antara imam dan umatnya, antara pemimpin dan rakyatnya. Oh, digarap lewat rotib. Perlune napa? Karena memang sing nyelametno kawontenan iki yo ngoten-ngoten niku, Pak. Pak Dewi ki alhamdulillah jedo gelem nganakno rotipan, solawatan, anda niku melu handar beni karo negara niki. Jenengan ki ndongakno Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina, Allahumma aslih ummata, Allahumma astur, Allahumma jbur. Masya Allah, niku ndongakno. Ning lebih daripada itu ada racian tentang sholawat. Ono wong biasa nonton sing bangsa alladzi minal purno wal blunduk-blunduk. Itu tadi dia akan diterangi sedikit demi sedikit. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man. Siapapun sing maca, kullu man, siapapun mesti ngasilno barokah nek selawatan. Amin. Nah, untuk itu monggo sing istiqomah diwaos rotipe, aja nek wayah surat tok. Surat tok. Aja ngono ta ngono ya mbok sebut jenenge ngono ku ya ora penak. Ampun namung nek wayah sewulan sepi diwaca salat yambasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqihi bihi wa hubbi. Kita tahu tantangan zaman ngerti, kita ngerti ancaman zaman ngerti, tapi tetap satu. Kanjeng Nabi adalah rahmatan lil wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ono masalah apa no alam rahmate sangka Kanjeng Nabi. Titik. Oke, yes. Cekap semanten mugi-mugi wonten manfaat lan barokahipun. Sedaya lepat nyon ngapunten Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Hadiah Fatihah Spidah, mugi-mugi guru kita Dr. Habib Lutfi tansah paringi sehat afiat, panjang yuswanipun, hasil cita-citanipun lan menang sedaya perjuanganipun kangge nata negara bangsa kita sedaya menika bisiril Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.